A very good afternoon. I am Varun Chabe, Creative Director, Red Radiance. And today we will see how to edit videos in Davinci Resolve. အားလုံး So ပဲမင်္ဂလာ let ပါကျွန် me, တော်က ဒီ Red Radiant ရဲ့ Creative Director ဘာရောဖြစ်ပါတယ်ဒီနေ့ကျွန်တော်Davinci Resolve မှာဘယ်လို edit ရမလဲဆိုတာသင်ပေးမှာဖြစ်ပါတယ် so you can download Davinci Resolve from Blackmagic Design website. There are two versions. There's a free version and a studio version. You can download the free version and it is enough for you to edit and export up to 4K videos. ဒီ Davinci Resolve ကိုဒီ Blackmagic website ကနေ download ရပါတယ်သူက version တစ်ခုရှိပါတယ် free version နဲ့ဒီ studio 3 version ဆိုပြီးတော့နှစ်ခုရှိပါတယ်ဒီfree version ကိုတောင်းမယ်ဆိုရင်သူက 4K အထိရမှာဖြစ်ပါတယ် Okay. When you launch Resolve, you are greeted with this project manager window. You can do a lot in this window. We will see this in later lectures. For now, we will just double click this untitled project icon to create a new project. Davinci Resolve ကိုဖွင့်လိုက်တဲ့အခါမှာအခုနအဲဒီဟာကြာလာဖြစ်ပါတယ်ပြီးတော့အခုနဒီခေါင်းစဉ်မပေးရသေးတဲ့နေရာကိုဖွင့်လိုက်ပါမယ် When you create a new project, you land on cut page of Davinci Resolve. Now we'll see what pages are in Resolve. There are 7 of them. ဒီဖွင့်ချင်းမှာပဲဒီ cut ဆိုတဲ့နေရာမှာသူကပေါ်လာဖြစ်ပါတယ်ပြီးဒီမှာတခြား6ခုရှိပါတယ်အားလုံးစုစုပေါင်း9ခုရှိပါတယ်ဒီ9ခုကဘာဖြစ်မလဲဆိုတော့ကြည့်လိုက်အောင် Okay. These pages, media cut, edit, fusion, color, fairlight, and deliver. These pages mimics your post-production workflow. ဒီပြထားတဲ့9ခုကပေါ့နော်ဒီသူဘာလောက်ဆောင်ချက်ပေးမလဲဆိုတာကြည့်လိုက်အောင် So when you're finished shooting your film or documentary or whatever video you're doing, the first thing you do is you organize your media, you rename, you tag them. All that happens in media page. ဒီကိုကပေါ့နော်ဒီ video ရိုက်လိုက်တဲ့ file တော့ဖြစ်ဖြစ်အဲ့ဒါကို number တွေဘာတွေပြောင်းမယ် resolution တွေဘာတွေအကုန်ထည့်တဲ့အခါမှာဒီ media ပေါ်မှာလုံးအောင်ဖြစ်ပါတယ် Once you have organized, you will edit your footage, and that happens in cut page and edit page. ဒီ media ပေါ်မှာလုပ်ပြီးတဲ့အခါမှာကျရင်ဒီ edit လုပ်တဲ့နေရာမှာတော့ဒီ cut နဲ့ဒီ edit ဆိုတဲ့နေရာမှာလုံးအောင်မှာဖြစ်ပါတယ် Now there are two pages for edit because Resolve has two different kind of approaches to edit. The edit page is more traditional. ဒီ Davinci Resolve မှာဆိုရင်2မျိုးရှိပါတယ်ဒီ cut နဲ့ edit ပေါ့နော်ဒီ edit ဆိုရင်တော့ခါတိုင်းလုပ်နေကြ edit လိုမျိုးပုံစံသဘောရှိပါတယ် And once you have finished your edit, you will want to do some VFX or some compositing, and all that happens in Fusion. ပြီးတော့ဒီ edit ပြီးတဲ့အခါမှာဆိုရင်တော့ဒီ fusion ပေါ့နော် fusion မှာဆိုရင်ဘာတွေရလဲဆိုတော့ဒီ VFX တွေဘာတွေထည့်လို့ရပါတယ် Now Fusion is a VFX and a compositing software. It's a standalone software also included in Davinci Resolve. You can compare it with Nuke if you want to compare it with other softwares. ဒီ Davinci Resolve မှာပါတယ်ဒီ fusion ဟာဆိုပေါ့နော်ဒီ VFX တွေပါမယ်ပြီးတော့တခြား software လို့မဟုတ်တော့ဘဲနဲ့သူကတခါတည်းဒီ Davinci Resolve မှာဆိုရင် fusion ဆိုတဲ့ဟာတက်ပါတယ်ပေါ့နော်ပြီးဒီဟာတခြားဒီ software ဖြစ်တဲ့ Nuke တို့နဲ့လည်း နိုင်ရှင်ကြည့်လို့ရပါတယ် Okay, then when you're done with your VFX, you'll want to do color. That happens in color page. Mr. Mahinder is, you can follow Mr. Mahinder for if you want to learn color. ပြီးတော့ဒီ fusion ပြီးတော့ပြီဆိုရင်ဒီ color အပိုင်းပေါ့နော်ဒီ color အပိုင်းမှာတွားရမှာမယ်ဒီ color အပိုင်းတွားချင်တယ်ဆိုရင်တော့ဒီနားမှာပဲ live လွှင့်နေတဲ့ဆရာ Mahendra ဆိုတဲ့တယောက်ရှိပါတယ်သူ့ကို follow လုပ်လို့ရပါတယ်ဒီ color အပိုင်းမှာဆိုရင်ပေါ့နော်
And when you finish your color, you may want to do some audio. For that, you don't have to go to any other software. We have Fairlight Page, which is a desktop audio workstation. You can compare it with Audition or Pro Tools. You can do all the effects here and your mixes all in Davinci Resolve Fairlight Page. ဒီ edit တွေ VFX တွေကာလာတွေအကုန်ပြီးသွားတဲ့ချိန်ကြရင်ပေါ့နော်ဒီအာနောက်ခံတန်ဆင်တော့ဘာလို့ထည့်တဲ့အခါမှာတော့ဒီတခြား software စီသွားစရာမလိုတော့ဘဲနဲ့ဒီ Davinci Resolve မှာပါတဲ့ Fairline ဆိုတဲ့နေရာမှာအတန်လို့ကိုလိုချင်တဲ့အတန်လောက်လို့ရပါတယ်ဒါတခြား software ဆိုရင်တော့ဒီ Pro 2နဲ့လည်းသူကနှိုင်းယှဉ်လို့ရပါတယ် Okay, once you're finished with your post-production work, you will want to export your video, your film, and that you can do in Deliver page. ဒီ pro production အကုန်လုံးပြီးသွားပြီဆိုရင်ပေါ့နော်ဒီ file ကို export ထုတ်တော့မယ်ဆိုရင်ဒီ deliver ဆိုတဲ့နေရာမှာထုတ်အောင်မှာဖြစ်ပါတယ် Okay, if you want to compare this page, you will have a question why we have a different page for Deliver. You can compare it with something like Adobe Media Encoder. So you can have render queues here. You can render in different formats at the same time. ဒီဟာမေးခွန်းထုတ်ဆက်ရှိပါတယ်ဘာလို့လဲဒီ deliver ဆိုတဲ့ဟာတတ်ပါတယ်ဆိုရင်ပြီးတခြားဒီ software ဖြစ်တဲ့Adobe ပြီးထဲကဟာနဲ့လည်းရှင်းလို့ရပါတယ် Okay, so let's switch to edit page. And now it is recommended when you are importing your clips, you go to media page, you import your clips from here and organize them. But let's be lazy and let's just drag and drop our footage. So I can just drag and drop my footage here in the media pool. And it will ask me. Yes. Yeah, media ပိုင်းပေါ့နော်edit ပိုင်းတော့မှာဖြစ်ပါတယ် edit ပိုင်းကိုတွားတဲ့အချိန်မှာ video footage လို့ကျင်တဲ့အခါမှာ media နဲ့တစ်ဆင့်တွားရပါမယ်ဒါပေမဲ့အခုကျတော့ဒီ edit ပိုင်းကတခါတည်း video ကိုဆွဲထည့်မှာဖြစ်ပါတယ် video ဆွဲထည့်တဲ့အခါမှာဒီဘာပေါ်လာမှာဖြစ်ပါတယ် It is asking me to change the current project settings. That is because we have not set any project settings right now. And the clips that we have imported or just dragged and drop have different settings than the default setting of Resolve. ဒီဟာပေါ့နော်ပေါမေးလဲဆိုရင်တော့ဒီသူ file size ပေါ့နော်setting ကဘယ်အောင်ချိန်မလဲဆိုတာမေးပါမယ်ဒါပေမဲ့အခုဒီ Davinci Resolve မှာဘာမှမချိန်ရသေးတော့ဘာမှမရှိသေးဘူးပေါ့နော်ဒါကြောင့်yes So to be quick, I will just say change. သူဒီကပါတဲ့အတိုင်းပဲ chain ကိုနှိပ်မှာဖြစ်ပါတယ် And if I go to settings here, I can change my settings for, again from here if I want. For now, we will keep it to default. setting မှာတွားမယ်ဆိုရင်တော့ပေါ့နော်ဒီ setting ကိုချိန်နေမှာဖြစ်ပါတယ်ဒါပေမဲ့အခုတော့ set မချိန်သေးပါဘူး All these settings and media management we will see in another class when we will talk about the media management. အခုနောက် setting ကိုပေါ့နော်နောက်တစ်ချက်တခြားအချိန်ကြာမှာပဲတင်ပြမှာဖြစ်ပါတယ် Okay, now let's look at the interface of Resolve. Unlike other softwares, you cannot change the position of the panels. ဒီတခြား Davinci Resolve မတူတာပေါ့နော်ဒီဟာကိုတခြား software နဲ့မတူဘဲနဲ့သူကဒီ location ကိုပြောင်းလို့မရပါဘူး But you can switch on and switch off these panels and you can resize them. ဒီ media pool မှာပေါ့နော်ဒီဟာကိုပိတ်လိုက်ဖွင့်လိုက်လုပ်လို့ရပါတယ်ပြီးရင်ဒီပြထားတဲ့ bounding ကချုံလိုက်ချက်လိုက်လုပ်လို့ရပါတယ်
Okay. So on the left, we have this media pool. You can also go to effects library from here. And on the right, we have two viewers. The effect media pool နဲ့ပြီးရင်ဒီ effect library ဆိုတဲ့ဟာမျိုးရှိပါတယ်ပြီးရင်ဒီအခုကြည့်နေတဲ့ file ဆိုရင်သူကဖန်နှစ်ခုမြင်နိုင်မှာဖြစ်ပါတယ် So if I double click any of the clips, we can see that clip in the source viewer. On the left, we have the source viewer. ဒီပထမတစ်ခုမှာပေါ့နော်ဒီ media pool မှာရှိတဲ့ file တစ်ခုခုကိုနှိပ်လိုက်မယ်ဆိုရင်ဒီကရှိနေတဲ့ source တစ်ခုကိုမြင်ရမှာဖြစ်ပါတယ် And on the right, we have the timeline viewer. Now you cannot see anything in the timeline viewer because there is nothing in the timeline right now. ဒီညာဖက်ဆန်းအချမ်းမှာဆိုရင်ပေါ့ဒီ timeline မြင်ရမှာဖြစ်ပါတယ်ဒါပေမဲ့ဒီအောက်မှာဘာမှ timeline ကဘာမှမရွေးရသေးတော့ဘာမှမပေါ်သေးဘူးဘာမှမပေါ်သေးပါဘူး So the first thing is we can create a new timeline by right clicking and timelines, create new timeline, or just press Control N. Or the easiest way is you can just drag and drop your clip in the timeline area. ဒီ new timeline ခေါ်တဲ့အချိန်မှာပေါ့နော်ဒီ right click နှိပ်ပြီးတော့ timeline အသစ်ခေါ်လို့လည်းရပါတယ်ဒါမှမဟုတ်ဒီ control N နှိပ်ပြီးတော့ခေါ်လို့လည်းရပါတယ်ဒါမှမဟုတ်ဒီ file မှာရှိနေတဲ့ဟာကိုတခါတည်းအောက်ကို timeline ထဲမှာဆွဲထည့်ပြီးတော့လည်းခေါ်လို့ရပါတယ် So as soon as you drag and drop, Resolve automatically creates your timeline, which you can rename. You can just click here and rename. Let's say my first timeline. ဒီ timeline လို့သူကပေးလိုက်တဲ့ဖွင့်လိုက်တာနဲ့တပြိုင်တည်းသူက timeline လို့နာမည်ပေးပြီးသားဖြစ်ပါတယ်ဒါပေမဲ့ဒီကောင်ကိုနာမည်ပြန်ပြောင်းလိုက်အောင် my first timeline ဆိုပြီးတော့နာမည်ပြောင်းလိုက်အောင် Okay, and now by this time we should have saved our project. If you press Control S, there will be a dialog box to save current project. Just say my first project and you can save it. And you can access it from the project manager, the home icon here. You can see your project here. If it is red, it is active. ဒီ file ကို save ချင်တော့ control s နှိပ်ပြီးတော့ file ကို save လို့ရပါတယ်ပြီးရင်ဒီ save တဲ့အခါမှာသူကဒီ file manager ပေါ်လာမှာဖြစ်ပါတယ်ပြီးရင်အခုနအနီအောင်အကွက်အမှတ်ချစ်ပေါ်လာရင်တော့ဒီကောင်ကအခုလက်ရှိဖွင့်နေတဲ့ file ဖြစ်ပါတယ် Now whatever is in, let's move this here. So whatever is in your timeline, you can view it in the timeline viewer. This is your source viewer. If I double click this, I can see this clip here. And if I move my timeline, I can view it here. So this is my timeline viewer and this is my source viewer. ဒီ timeline အခုနဒီ line မှာပေါ့နော်ဒီကောင်ရွှေ့မယ်ဆိုရင်သူကtimeline အတိုင်းလိုက်ရွှေ့တောင်းမှာဖြစ်ပါတယ်ပြီးဒီဘယ်ဘက်ချမ်းမှာပြထားတဲ့ဟာကျတော့ timeline မဟုတ်ဘဲနဲ့ရှိနေတဲ့ source ဖြစ်ပါတယ် Okay, so one easy way is to drag your clip on your timeline and then you play it and you decide where to start. Let's say we are starting from here. You zoom in and you trim it and then decide the out and then trim it and drag it back. So this you can obviously do, but this is not how the professionals do it. There is a method called 3-point editing to take your clips from media to timeline. ဒီ
edit လုပ်မယ်ဆိုရင်ပေါ့ဒီရိုးရှင်းဆုံးကဒီကောင်ကို timeline ထဲထည့်မယ်ပြီးရင်အခုနဒီပြသလိုပဲဒီ edit အခုနဖြစ်မယ်ဆက်မယ်ဒါပေမဲ့ဒီကောင်က professional ကြားတဲ့နည်းလမ်းတော့မဟုတ်ဘူးပေါ့နော်ဒီ edit လုပ်မယ်ဆိုရင်သူက3ချက်ရှိပါတယ် So what 3-point editing is all about? You have to decide 3 points. First is the in point where you will start your clip. အဲ့3ချက်ရှိတဲ့ဟာပေါ့နော်ပထမတစ်ချက်ကဘယ်ကနေစမှာလဲပြီးရင်ဘယ်ကိုဆုံးမှာလဲဆိုတာဆုံးဖြတ်ရမှာဖြစ်ပါတယ် So that you can double click and play it on your source viewer to decide. There are also J, K, and L keys. L to go forward, L to go forward, J to go backwards, and K to pause. And you can also use forward and backward keys for that. ဒီ video play တဲ့အခါမှာပေါ့နော်ဒီ short key 3ခုရှိပါတယ်J K L ဆိုပြီးရှိပါတယ် J ကတော့အနောက်ပြန်သွားတာပါ K ကတော့play မလား pause မလားပြီးရင် L ကတော့အရှေ့ကိုသွားတာပါနော်ဒီကောင်မတုံးချင်ဘူးဆိုရင်တော့ဒီအရှေ့များနဲ့အနောက်များကိုလည်းတုံးလို့ရပါတယ် Okay, so in 3-point editing, the first point we have to decide is where to start. So let's say I want to start here. And once you have decided that and you are in that frame, you have to mark that frame as in. So you can mark in from this icon, click, and an in point will be marked. အကယ်ဒီကနေစချင်တယ်ပေါ့နော်ဒီကနေစချင်တယ်ဆိုရင်ဒီကောင်ထောက်ထားပြီးတော့ဒီအခုနဒီ mark in ဆိုတဲ့အမှတ်သားကိုထောက်လိုက်မယ်ဆိုရင်သူကအဲ့မှာထောက်ပေးမှာဖြစ်ပါတယ် And then you go forward and you decide an out point. Let's say I want the clip before it goes black. So here I will mark out. ဒီနေရာမှာဆုံးချင်တယ်ဆိုရင်တော့ဒီကောင်ကိုထောက်ပြီးတော့အခုနဒီ mark out ဆိုတဲ့နေရာမှာထောက်ပေးရပါမယ်အဲ့ဆိုရင်တော့သူကmark in နဲ့ mark out ဆိုပြီးတော့သူကကိုစချင်တဲ့နေရာနဲ့ဆုံးချင်တဲ့နေရာကိုပြပဲရွေးပေးထားမှာဖြစ်ပါတယ် So the first point was the starting frame, that's the in point. Then the end frame, that's the out point. And the third point is where in the timeline I want to place my clip. So let's say I want to place exactly after this. So I will place my playhead here, and then I will drag and drop this clip in the timeline viewer. ဒီပထမ3ချက်ရှိလို့ပြောတဲ့အချိန်မှာဒီပထမကတော့ဒီပင်နာစပြီးတော့နောက်တစ်ချက်ကပင်နာဆုံးပါလဲပြီးတတိယတစ်ချက်ကတော့ကိုtime ဘယ် timeline မှာထားမှလဲဆိုတာဖြစ်ပါတယ်ဒီကောင်ကိုရွေးထားတဲ့ဟာကိုဆွဲပြီးတော့ timeline ဘက်မှာ insert လုပ်လိုက်တာ ਨੇ သူအခုနပြထားတဲ့ဒီအနီအောင်ပြထားတဲ့ timeline မှာသူကသွားပေါ်မှာဖြစ်ပါတယ် So there are other modes also you can try. There are 7 modes, and the most popular modes used in editing. So you can just stack your timeline. You can right click, just go and decide, okay, this will be my in point, and let's say just before this will be my out point, and I can click insert from here also, or I can just go and insert. So I can stack my timeline very quickly with this 3-point editing system: in, out, insert. ဒီ3 point နဲ့ဆိုရင်တော့သူကပို့ပြီးလွယ်လွယ်ကူကူလောက်လို့ရပါတယ်ပြီးတော့ဒီ timeline ကိုဆွဲရွေးထားတဲ့3ချက်နဲ့ဒီတခါလေးထည့်ချင်တယ်ဆိုရင်တော့ဒီ F9 ကိုလည်းနှိပ်လို့ရပါတယ် Okay, now let's say my playhead is not in the end, it is somewhere here, but I want to insert a clip. Let's say starting from here to here, and there is an option to go append at the end. So if I go append at the end, it doesn't matter where my playhead is, the clip will be added at the end of my timeline.
ဒီကောင်ပေါ့နော်ခုနဒီကောင်ဆိုရင်တော့သူထောက်ထားတဲ့နေရာကအရှိမဖြစ်တဲ့အတွက်သူကရွေးချယ်စရာမရှိဘူးပေါ့နော်ရွေးချယ်စရာမရှိတဲ့အခါမှာသူကအနောက်ဆုံးမှာ append at end ဆိုတဲ့နေရာမှာပဲပေါ်လာဖြစ်ပါတယ်အခါကျရင်တော့သူကအဲ့ဟာကိုထောက်လိုက်အခါမှာသူကနောက်ဆုံးမှာတော့ပေါ်မှာဖြစ်ပါတယ် Similarly, if I want something on a new track, I can just place on top and it will be added on a new track. Track အသစ်တစ်ခုလုပ်ချင်တဲ့အချိန်ကျရင်ပေါ့နော်ဒီကောင်ကိုရွေးထားတဲ့ဟာကိုright click နေပြီးတော့ဒီ place on top လို့နှိပ်လိုက်တာနဲ့သူကဒီနောက်ထပ် track အသစ်တစ်ခုမှာသူကသွားပေါ်မှာဖြစ်ပါတယ် Okay, so these are different modes by which you can just populate your timeline and build on your edit. Let's see what these tracks has to offer. ဒီဘက်ဘက်ချမ်းမှာရှိတဲ့ဒီ video 1 video 2လို့ပြထားတဲ့နေရာမှာဘာတွေများလောက်ဆောင်ပေးမလဲဆိုတော့ကြည့်လိုက်အောင် So in the timeline you have two kinds of tracks. One is video and the other one is audio, and you can add any number of tracks as you want in both audio and video sections. ဒီဘက်ဘက်ချမ်းမှာဆိုရင်ဒီ audio ရဲ့အတန် file ရဲ့ video file ဆိုပြီးနှစ်ခုရှိပါတယ်ပြီးရင်သူက track တွေထပ်ပြီးထည့်ချင်တဲ့အခါမှာ right click နှိပ်ပြီးတော့new track ဆိုပြီးထည့်လိုက်တာနဲ့သူက track အသစ်ပေါ်လာမှာဖြစ်ပါတယ် So let's add a music track in the audio. Let's go here. audio ဘိုင်းမှာfile ထည့်လိုက်အောင် Now you will see that this audio is going ahead of your timeline view. So if you want to zoom in and zoom out your timeline, you can do it from here. ဒီ audio ကဒီ timeline ကြည့်နိုင်တဲ့အတိုင်းအတာထက်ကျော်လွန်နေတယ်ပေါ့နော်အဲ့ခါကျရင်အပြည့်အကိုရဲ့ timeline ကိုအပြည့်မြင်ချင်တဲ့အခါကျရင်ဒီသူပြနေတဲ့ဒီအနောက်နဲ့အပေါင်းနားကဒီနားကိုအချုံအချက်လုပ်လို့ရပါတယ် The shortcuts are control minus and control plus. သူရဲ့ shortcut ကတော့ control minus နဲ့ control plus ပဲဖြစ်ပါတယ် And there are three icons here. They're very handy. So the first one, what it does is, as soon as you click it, it will zoom in your entire timeline so that you can view everything that is on your timeline. So this icon 3ခုရှိတယ်ပေါ့နော်ဒီပထမဆုံးတစ်ခုကနှိပ်မယ်ဆိုရင်timeline တစ်ခုလုံးကိုမြင်နိုင်မှာဖြစ်ပါတယ် and the second one is the detailed zoom. So wherever your playhead is, if you click it, it will zoom into that position. ဒီalert တစ်ခုကိုနှိပ်မယ်ဆိုရင်တော့ဒီကိုထောက်ထားတဲ့ timeline မှာထောက်ထားတဲ့နေရာမှာပေါ်လာမှာဖြစ်ပါတယ် So it is very easy to navigate. You just say full extent zoom, you go here, and then this one you're zoomed in this view. ဒီကတော့ရွေးရှင်းပါတယ်ဒီအပြည့်မြင်ချင်ရင်အရှိရတစ်ခုကိုတွားပြီးတော့ဒီကိုထောက်ထားတဲ့ timeline ကိုရောက်ချင်တော့ alert တစ်ခုနှိပ်တော့သူအဲ့ပြထားတဲ့နေရာကိုပေါ်လာမှာဖြစ်ပါတယ် So that way you can navigate very quickly. Now let's see. This is my audio clip and I want to trim this clip. Trim my audio here. I can see the waveform and I want to trim it here. So one method is just to drag the edge till here. အခုဒီ audio ပေါ့နော်ဒီဟာကိုသူရွှေ့ချင်မှာဖြစ်ပါတယ်ပထမဆုံးတနည်းကတော့ဒီ down ကနေပေါ့နော်ဒီ down ကနေထောက်လိုက်တာနဲ့သူကညာဘက်ချမ်းကိုရွှေ့လိုက်တာနဲ့သူက
cut လုပ်ပြီးတာဖြစ်ပါတယ် The other method is there are some tools. This is the razor tool. I can pick the razor tool and just split my clip here, and then နောက်တစ်နေ့ကတော့ yes နောက်တစ်နေ့ကတော့ဒီplate သားပေါ့နော် plate သားနဲ့ကိုလိုချင်တဲ့နေရာကိုဖြတ်လိုက်ပြီဆိုရင်သူကအပိုင်းဖြစ်သွားမှာဖြစ်ပါတယ် and then select delete and move it ကိုမ in လို the ချင် starting. ကိုမလိုချင်တဲ့အပိုင်းကိုဖြတ်ပစ်လိုက်လို့ရပါတယ် So as you see here, we have different tools. By default, it's a selection tool. Whenever you have to select a certain clip and move it, you use this tool. If you want to split it, you use the razor tool. ဒါကဒီလောက်ဆောင်ချက်ကတော့ဒီများကတော့ move to ဖြစ်ပါတယ် move to ကကြတော့ဒီကိုလိုချင်တဲ့နေရာကိုလိုချင်တဲ့ file ကိုယူပြီးတော့ move လုပ်အောင်ပါပဲပြီးရင်ကိုအပိုင်းဖြတ်ချင်တဲ့အခါမှာကျွန်တော်ဒီ plate သားနဲ့တူတဲ့ဟာကိုကိုလိုချင်တဲ့အပိုင်းကိုဖြတ်လိုက်တဲ့အခါမှာအပိုင်းဖြစ်သွားမှာဖြစ်ပါတယ် Now, I never use the razor tool for one reason, because let's say I want to cut here. So I will select the razor tool. I will cut, and then I want to move this. So I will have to select the selection mode again, and then I will have to move it. Excuse me. This needs a lot of steps to do. So what I do is I remember the shortcut to split, and that is Control/. It will split, and I haven't changed my tool, so I can move it instantly. ပုံမှန်အားဖြင့်တော့ဒီ plate သားနဲ့တူတဲ့ဟာကိုသူမသုံးပါဘူးဘာဖြစ်လို့လဲဆိုတော့သူကဖြတ်ပြီးတော့ရင်သူက delete လုပ်အောင်မယ်ချောင်းသူက shortcut နဲ့သွားပါတယ်သူရဲ့ shortcut ကတော့ဒီcontrol order အရှိကိုသွားတဲ့ဟာပေါ့နော်အဲ့ဒါနဲ့လောက်လိုက်တာနဲ့သူကတခါတည်းပြတ်ပြီးသားဖြစ်တယ်ပေါ့နော်ပြီးရင်သူကအဲ့ဒီမလို့ရှင်တဲ့အပိုင်းကိုလည်းဖြတ်စင်မလို့တော့ဘူးပေါ့နော် Now, if you are using the shortcut, it is Control / There are two keys and they are very far away. You can just map your shortcut keys with, okay, let's go to Davinci Resolve, keyboard customization, and just type split. Go to all commands and split. You will see the shortcut for split clip is Control /. ဒီကိုကဒီ shortcut မတီးတဲ့အချိန်ကျရင်ပေါ့နော်ဒီ Davinci resource ကသွားပြီးတော့ဒီ keyboard customize ဆိုတဲ့နေရာသွားပြီးတော့ဒီကိုလိုကိုပဲအပိုင်းကိုတီးချင်လဲဆိုတော့ရှာလို့ရပါတယ်အဲ့ချိန်မှာ split ကိုတီးချင် split လို့ရှာလိုက်တာနဲ့သူက shortcut ကျလာမှာဖြစ်ပါတယ် split ရဲ့ဒီ shortcut ကတော့ဒီ control /ပဲဖြစ်ပါတယ် Now, this is one operation that I want to do like all the time. I'm doing it hundreds of times on a timeline. So this shortcut is not as convenient. So what I'll do is I will delete this by clicking cross, and I can see that C is available here. All the light grays are already assigned. C is available. So what I'll do is I will go here and press C on my keyboard, and now C is assigned to split clip, and I will save this. okay ပေါ့နော်ဒီကိုလိုချင်တဲ့ split ရဲ့ပေါ့နော်shortcut ကရှုပ်နေတယ်ကိုအလတကူ match ချင်တယ်ဆိုရင်တော့ဒီပြောင်းလို့ရပါတယ်အဲ့ချိန်မှာသူကဒီ keyboard မှာပေါ်နေတယ်ပေါ့နော်အမဲအောင်တွေပေါ်နေတဲ့ဟာကြတော့သုံးလို့ရတယ်ပေါ့နော်ဒီမိခိုးအောင်ပေါ်နေတာကြတော့သုံးလို့မရဘူးပေါ့အခုနကြတော့ဒီ C ဆိုတဲ့ဟာကပေါ်နေတယ်ပေါ့နော်အဲကြောင့်သူက C ကိုရွေးမှာဖြစ်ပါတယ်အဲ့တော့ C ကိုရွေးလိုက်တဲ့အခါမှာသူကဒီsplit ရဲ့ shortcut ဖြစ်သွားပြီပေါ့နော်
Okay. So the moment I save, it asks for a preset. So always rename the preset. Let's say Davinci Resolve MPI and okay. So if you want to go back to default layout, you can always go back and you can choose your layout whenever you want. ကိုယ့်ရဲ့ဒီ default ပြန်သွားချင်တဲ့အချိန်မှာကျွန်တော်ဒီ Davinci resource ကိုနှိပ်လိုက်ပြီးတော့ပြန်သွားလို့ရပါတယ် Okay, so let's close now. C is our shortcut to split, and if I press C, this will split and I can move. So this is faster than using the razor blade tool. ဒီအခုပေါ့နော်ဒီ split ရဲ့ဒီ shortcut က C ဖြစ်သွားပါပြီခုနဒီ plate ကိုတွားယူနေတာတဲ့ဆိုင်တော့ဒီသူရဲ့ shortcut ကိုတောင်းတာပို့ပြီးမှမြန်ဆန်ပါတယ် So this way, whatever operations you're using, you can assign your own, either you can learn the shortcuts or you can assign different shortcuts and save them and work as and when you develop your style, whatever you want. ကိုဒီ project လုပ်တဲ့အခါမှာပေါ့နော်ဒီ shortcut တွေလုပ်ချင်တဲ့အခါမှာကိုလွယ်ကူမှတ်တားလွယ်တဲ့ဒီ shortcut ကိုပေးလို့ရပါတယ် Okay, now one more thing. If we have added a clip here and we want to insert something, let's say here, let's say team name. So team B. So I for insert and team B. The moment I insert, the clip is inserted here, and that's fine because that's what I wanted. ဒီနောက်ထပ်ဒီဟာပေါ့နော် team B ဆိုတဲ့ဟာကို file လိုချင်တဲ့အခါမှာသူကဒီအခုနလိုပဲသုံးချက်နားမှာmark in နဲ့ mark out လုပ်ပြီးတော့ insert လုပ်လိုက်လို့ဖြစ်ပါတယ်အဲ့ချိန်ကျရင်သူကဒီ file တစ်ခုကြားမှာသူကအဲ့ team B ဆိုတဲ့ဟာပေါ်လာမှာဖြစ်ပါတယ် Okay, so these two tracks are fine, but on the A2 audio track, this insert operation is splitting my audio that I do not want. So how do I manage that? ခုနအဲ့လိုလောက်လိုက်တဲ့အခါမှာပေါ့နော်ဗီဒီယိုပိုင်းမှာတော့အဆင်ပြေပေမဲ့ဒီ audio ပိုင်းမှာတော့ဒီကွာဟနေတာကိုတွေ့ရတယ်ပေါ့နော်သူ team B ဆိုတဲ့အောက်မှာ audio အပိုင်းပြောင်းနေရပေါ့နော်အဲ့ချိန်မှာဘယ်လိုပဲနီးလန်းကိုသုံးမလဲဆိုတော့ကြည့်လိုက်အောင် So for that, you can either lock the track, and when you'll do it, it will not move. အခုနဒီနောက်ထပ်ဗီဒီယိုတစ်ခုခေါ်လိုက်တဲ့အချိန်မှာaudio အပိုင်းကို lock လုပ်လို့ရပါတယ်အဲ့ချိန်ကျရင်တော့သူကဒီ audio ကမရွှေ့သွားတော့ဘူးပေါ့နော်ဒီရှိနေတဲ့အတိုင်းသူကအဲ့အတိုင်းရှိနေမှာဖြစ်ပါတယ် Or you can press this second icon, which kinds of unlinks the track from your edit. So what happens is, if you click this, whatever edit you'll do will not affect this track. So there are two ways to keep your audio or the entire track intact. ဒီ audio ပိုင်းကိုမထီးချင်တဲ့အခါမှာဆိုရင်တော့နောက်တနည်းရှိပါတယ်ဒီlog လောက်ထားတဲ့ဘေးကဒုတိယတစ်ခုပေါ့နော်အဲ့တစ်ခုနှိပ်လိုက်တဲ့အချိန်မှာလဲသူကအဲ့ audio ကဒီတိုင်းပဲရှိနေပြီးတော့ဒီအပေါ်က video နဲ့တွားပြီးမှတက်ရောက်မှုရှိမှာမဟုတ်ပါဘူး And the other two icons are like solo and mute. If you click solo, you will hear only that track. If you click mute, you will mute that track. So here I have muted the original sound, and the music that I've added, you can hear it.
ဒီ S ကပေါ့နော် S က solo ဖြစ်ပါတယ် solo နှိပ်လိုက်တဲ့အခါမှာသူ solo နှိပ်ထားတဲ့ file မှာပဲအတန်ကြားမှာဖြစ်ပြီးတော့တခြားဟာအတန်မကြားအသာကျမ်းမှာမဟုတ်ပါဘူးပြီးတော့ဒီ M ပေါ့နော် M ဆိုရင်ကတော့အတန်ပိတ်တာပါအတန်ပိတ်တဲ့အခါမှာကိုပိတ်ထားတဲ့အတန် file ကမကြားရဘဲနဲ့ဒီဖွင့်ထားတဲ့အတန် file ပဲကြားမှာဖြစ်ပါတယ် Okay. And in video, you can just switch off a track if you want. If you have multiple tracks, you can just mute the track, and obviously you can lock whatever you want. ဒီ video ပိုင်းမှာဆိုရင်သူ lock လုပ်လို့လည်းရပါတယ်ပြီးရင်ဒီ3ခုပြထားတဲ့အထဲမှာနောက်ဆုံးတစ်ခုကကြတော့အဖွင့်အပိတ်လုပ်လို့လည်းရပါတယ် Okay. Now this red boxes, they define where you are going to copy your clips. So let's say I copy and where we are going to paste. If I paste it here, it will paste in V1 and A1. But if I just select V2 and A2 and then paste, and then paste again, it is going to paste in V2 and A2. So that's how you define where to paste. ဒီ V1 နဲ့ A1 မှာပြထားတဲ့အနီအောင်ကွက်ပြထားတာဆိုရင်ပေါ့နော်ကိုယ်ပဲမှာcopy လုပ်မလဲပဲမှာနောက်တဲ့ copy paste လုပ်မလဲဆိုတာပြထားဖြစ်ပါတယ်အကယ်ဒီ file တစ်ခုကိုထောက်ထားတဲ့နေရာမှာ copy လုပ်လိုက်တဲ့အချိန်မှာကိုလိုချင်တဲ့နေရာမှာpaste လုပ်လိုက်ရင်သူကနောက်ထပ် file ပေါ်လာမှာဖြစ်ပါတယ် Okay, now let's see some of the edit modes. So here the first one is selection tool, we already saw that, and the last one is the blade or the razor tool. The second one is trim edit mode, and this is called a mode because it has 4 tools inbuilt into that. ဒီအခုဒီ edit ပိုင်းမှာပေါ့နော်ဒီညာရဲ့ဒုတိယမြောက်တစ်ခု trim edit mode လို့ခေါ်ပါတယ်သူကဘာဖြစ်လို့ mode လို့ခေါ်လဲဆိုတော့သူက၄မျိုးလောက်လောက်ရပါတယ် and this is contact sensitive or contact responsive, whatever you want to call it. What it means is when you will move your cursor on a clip, the tool will change according to its position. So if you go to the edge, you have this roll tool activated. If you go near the edge, you will activate the ripple edit tool. For that, let's ဒီတစ်ခုကပေါ့နော်သူကဒီကိုထားမဲ့ timeline ရဲ့ video အပေါ်မှာထားတဲ့အပေါ်မှာမူတည်ပြီးတော့သူကလောက်ဆောင်ချက်ပေးပါတယ်အကယ်သူကတောက်မှာထားမယ်ဆိုရင်တော့ဒီကောင်ကဘယ်ဖက်ကိုရွှေ့မယ်ဆိုရင်ဘယ်ဖက် video ကလိုက်လာမှာဖြစ်ပြီးညာဖက်က video နဲ့ဆွဲလိုက်မယ်ဆိုရင်ညာဖက်ကလိုက်လာမှာဖြစ်ပါတယ်အကယ်ဘေးမှာထောက်ထားမယ်ဆိုရင်တော့သူကဒီပို့တာတဲ့နေရာကိုသူကလိုက်လာမှာဖြစ်ပါတယ် okay. And if you will go over the clip, not on the edges, on the top part, you have the slip tool. What it does is it changes the in and out point of the clip that you already added. And if you see here in the timeline viewer, on the top you can see the in point and the out point. And at the bottom is the last frame of the previous clip and the first frame of the next clip. အကယ်ဒီတောက်ဆောင်ကနေမရွှေ့ပဲနဲ့ဒီအလဲကနေရွှေ့မယ်ဆိုရင်ပေါ့နော်သူကအခုနဒီ in and
mud in and mud out လောက်ထားတဲ့နေရာကနေမဟုတ်တော့ဘဲနဲ့သူကဒီအရှိရဟာရောမှတ်ထားတဲ့နေရာမဟုတ်တော့ဘဲနဲ့မမှတ်ထားတဲ့နေရာပါလာမှာဖြစ်ပါတယ် And if you go on the bottom part of the clip, then you can just move your clip. So what it does is it keeps the in and out point of the clip intact, but it changes the in and out of the previous and the next clip. So you can just ပြီးတော့ဒီအောက်ပိုင်းအပြာရောင်ပေါ်တဲ့နေရာမှာသူကအဲ့ဒါမှထောက်ပြီးတော့ရွှေ့မယ်ဆိုရင်သူကဒီ clip ကတော့ရွှေ့ကိုထားချင်တဲ့နေရာကိုရွှေ့သွားမှာဖြစ်ပါတယ် So by just activating this trim mode, you can access 4 tools by positioning your cursor at 4 different places. ဒီ trim edit mode ကဆိုရင်ပေါ့နော်သူက၄မျိုးလောက်ဆောင်ပေးပါတယ်ကိုထားတဲ့ပေါ်မူတည်ပြီးတော့သူကပုံစံ၄မျိုးသူကလောက်ဆောင်ပေးပါတယ် Okay, so let's see some more options for the timeline. Here there's snapping and linked selection modes. If you're not aware of this, okay, so let's select this clip. So when you select the video, the audio attached to it also gets selected. If you select the audio, the video will select, because these 2 clips are linked, and we can see it here by the link selection, the link icon on the clip. ဒီအခုနောက်ထပ်လောက်ဆောင်ချက်တစ်ခုကြည့်လိုက်အောင်တစ်ခုကကြတော့ဒီချိတ်ဆက်တန်ကွင်းတစ်ခုချိတ်ဆက်ထားတဲ့ပုံစံဖြစ်ပြီးတော့နောက်တစ်ခုကတော့ဒီတန်လိုက်လိုမျိုးဖြစ်ပါတယ်အခုဒီ video file ကိုနှိပ်လိုက်မယ်ဆိုရင်သူကအတန် file ပါပေါ်လာမှာအတန် file ပါ select လောက်ထားတာတွေ့ရပါမယ်ဘာဖြစ်လို့လဲဆိုတော့သူကဒီတန်ကွင်းတစ်ခုချိတ်ဆက်ထားတဲ့ဟာပေါ်နေတာမဟုတ်လို့ဖြစ်ပါတယ် So whenever you move this clip, the linked audio or linked video will move with the selection. If you toggle this off, that's the link selection, and then you select the video, only the video will move and not the audio. အခုနဒီတန်ကွင်းနှစ်ခုချိတ်ဆက်ထားတဲ့ပုံစံပေါ့နော်အဲ့နှစ်ခုကို on ထားတဲ့အချိန်မှာ video file ကိုရွှေ့လိုက်ရင် audio file ပါလိုက်လာမှာဖြစ်ပြီးတော့အခုဒီဟာကိုပိတ်လိုက်တဲ့အချိန်မှာကျတော့ဒီ okay audio video file မှာပဲရွှေ့မယ်ဆိုရင် video file ပဲရွှေ့တော့မှာဖြစ်ပါတယ် and you can see the number of frames you have moved. So it says that, let's see, plus 23. So it means you have moved your video 23 frames ahead, or here it is minus 23. So it means the audio is 23 frames behind the video. That is because both the clips are still linked. ဒီခုကပေါ့နော်ဒီvideo file ကိုရွှေ့လိုက်တဲ့အခါမှာသူကဒီ timeline မှာသူကအနီအောင်နဲ့minus 23ဆိုပြီးပြထားမှာဖြစ်ပါတယ်ဒီကောင်က audio file ထက်23 frame နောက်ကျတယ်လို့ပြောချင်ပါတယ်ဘာဖြစ်လို့လဲဆိုတော့နှစ်ခုလုံးမှာပြအနေလဲဆိုတော့ဒီနှစ်ခုကအခုထိချိတ်ဆက်နေသေးလို့ဖြစ်ပါတယ် So because they're still linked, they are showing you the link sync relationship between them. If you want to unlink, you can just right click and select both, right click and unlink. And now that information will be gone because now these 2 clips are independent, even if you toggle it on. ဒီနှစ်ခုကလုံးဝမချိတ်ဆက်ချင်တော့ဆိုရင်တော့နှစ်ခုစလုံး select လုပ်ပြီးတော့ right click နေရာမှာ link click ဆိုတဲ့နေရာမှာသူက
ပိတ်ပေးရမှာဖြစ်ပါတယ်အဲ့ဒါပိတ်ပြီးတော့ပြီဆိုရင်သူကဒီခုဘယ်လောက်ပဲ on ထားသူကချိတ်ဆက်နေတော့မှာမဟုတ်ပါဘူး The second icon here is snapping. So if the snapping is on, your clips will act as a magnet. If you're moving, it will act as a magnet and it will snap to the cuts. Now တစ်ခုကဒီတန်လိုက်ကွင်းပေါ့နော်တန်လိုက်ကွင်းကဘာလို့ဆောင်ပေးလဲဆိုတော့ဒီဟိုရွှေ့တဲ့အခါမှာသူကဒီတန်လိုက်ကွင်းလိုမျိုးဖြစ်နေတာတန်လိုက်ဆွဲနေတယ်လို့မျိုးဖြစ်နေတာတွေ့ရမှာဖြစ်ပါတယ် But if you toggle this off, you can move it more freely. It will not snap. အကယ်ဒီတန်လိုက်ကွင်းကိုပိတ်လိုက်တဲ့အချိန်ကျရင်ပေါ့နော်ဒီဗီဒီယိုကိုလွတ်လပ်စွာသူကရွှေ့လို့ရမှာဖြစ်ပါတယ် Now, one thing that you can accomplish with this is the audio and video have different segments when it comes to frames. Like your video is 24 frames per second. That means it will move only one frame after the other. So it can be here or here. So this is, let's say, frame 17 seconds, frame 21, and this is frame 22. Okay, frame 22. So your video can start either from frame 21, which is here, or frame 22 here. And if you have toggled this on, the audio will also behave the same way. But if you toggle this off, what happens is your audio can be moved within a frame of the video. ဒီတန်လိုက်ကွင်းကိုသူက on ထားတဲ့အချိန်မှာပေါ့နော်သူကframe by frame ပေါ့နော်frame by frame သွားမှာဖြစ်ပါတယ်အကယ်ဒီကောင် off ထားတဲ့အချိန်မှာကျတော့သူကဒီ audio file နဲ့ video file မတူဘူးပေါ့နော်ဒီသူက audio file ဆိုတော့ frame by frame သွားမှာမဟုတ်ပါဘူး So this is helpful when you sync your audio to your video, and sometimes it is like half a frame out sync. So you cannot move your video half a frame, but you can move your audio for very minute intervals. Okay, so this was snapping and the linked selection tools. Now let's see some more timeline options. So if you go here, there are timeline view options. The first one is your stacked timelines view, or the tab view. In other softwares, you'll see that if you have more than one timeline, let's create one more timeline and call it timeline 2 for now. So these are your two timelines, but this has a red mark. That means it is active, and you cannot see the other timeline right now. You'll have to double click and then that will be activated. အခုဒီ timeline နဲ့ပတ်သက်ပြီးတခုကြည့်အောင်ပေါ့နော်ဒီဘယ်ဘက်ချမ်းမှာvideo 1 video 2လို့ပြထားတဲ့အပေါ်ကဒီပေါင်သေးသေးလေးမှာပေါ့နော်အဲ့ဒီမှာဖွင့်လိုက်မယ်ဆိုရင်ပထမဆုံးတွေ့ရမှာ step timeline ဆိုပြီးတွေ့ရမှာဖြစ်ပါတယ်အဲ့ဒီကမှာသူကဘာလို့ဆောင်ပေးလဲဆိုတော့ဒီ timeline နောက်တစ်ခုဖွင့်လိုက်မယ်ပေါ့နော်အနီအောင်အမှတ်ချထားတာကလက်ရှိဒီဖွင့်ထားတဲ့ timeline ဖြစ်ပါတယ် So when you go to timeline view options, the first one is a stacked timeline view.
And as soon as you click it, you will get your tabs, and I can select like my board timelines and start working on the other one. So this is a more popular view found in like other softwares. The timeline nama step timeline လို့ရွေးလိုက်တဲ့အခါမှာသူကဒီရွေးနောက်ထပ်ဒီထက်ဆရာအပေါင်းပေါ်လာပါလိမ့်မယ်အဲ့အပေါင်းနေလိုက်တဲ့အခါမှာ timeline နှစ်ကိုဖွင့်လိုက်တဲ့အခါမှာနောက်ထပ်သူကဒီ timeline နေရာမှာပဲသူကနှစ်ခုပေါ်လာမှာဖြစ်ပါတယ်โอเคဒီအခုနလောက်ထားတဲ့ပထမ timeline ကိုတွားမယ်ဆိုရင်ဒီတစ်ခုနှိပ်ပြီးတော့ဒီနောက်ထပ်ဒုတိယတစ်ခုတွားမယ်ဆိုရင်တော့ဒီဒုတိယတစ်ခုကိုဖွင့်လိုက်ရုံပါပဲ So when your stack timeline option is on, you can just click this icon on the right, and it will split your timeline view into two parts. And then what you can do is, I will just close it here and open my second timeline here. So now I have actually two timelines selected. I can view them. And if I want to copy something from one timeline, it becomes very easy. Okay. အခုနပေါ့နော်ဒီ timeline step timeline လို့နေလိုက်တဲ့အခါမှာ on ထားတဲ့အခါမှာသူကဒီနောက်ထပ်ညာဘက်တောင်းကဒီအစိမ်းအောင်ရဲ့အောက်ကဒီဘောင်ပေါ့နော်အဲ့အနာမှာနေလိုက်တဲ့အခါမှာအောက်မှာနောက်ထပ်တစ်ခုကျလာမှာဖြစ်ပါတယ်အဲ့ကျလာတဲ့အခါမှာသူကပထမတစ်ခုနဲ့ပထမ timeline နဲ့ဒုတိယတစ်ခု timeline ဆိုပြီးတော့နှစ်ခုအလုပ်လုပ်လို့ရပါတယ်ပြီးတော့ဒီပထမတစ်ခုရဲ့ video clip ကို copy ဒုတိယတစ်ခုမှာ copy လုပ်ချင်တဲ့အခါမှာလည်းအလွယ်တကူလုပ်လို့ရပါတယ်ဒီပထမတစ်ခုကဟာကို copy လုပ်ပြီးတော့အောက်ကဒုတိယ timeline မှာpaste လုပ်လို့ရပါတယ် So I'll just close this because now you can split it into three also. Let's close this here, and go back to. So this stacked timeline view is important when you are working on multiple timelines. If you have only one timeline, it is better to switch it off. အကြွေဒီ timeline တစ်ခုပဲရှိမယ်ဆိုရင်တော့အဲဒီ step timeline ဆိုတဲ့ဟာကိုပိတ်ထားတာပိုကောင်းပါတယ် Then this is subtitle track view on. So in Resolve, you can add a subtitle track, and you can add subtitles in Resolve itself. You don't have to go to any other software. So you can just say ဆိုရင်ဒီဒုတိယတစ်ခုပေါ့နော်ဒီ subtitle ထည့်တဲ့ဟာပေါ့နော်အဲ့မှာဆိုရင်သူကဒီနားမှာသွားချင်မယ်နဲ့right click နှိပ်ပြီးတော့ add subtitle ဆိုပြီးထည့်လိုက်တာနဲ့သူကအဲ့ဒီစာရိုက်ဖို့box ကြလာမှာဖြစ်ပါတယ် So you can switch that option. Let's see subtitles not from here. We will just delete this for now. The third option is the waveform. So if you toggle this, you can see the audio waveforms appears and disappears. နောက်တစ်ခုကတော့ဒီတတိယမြောက်တစ်ခုကတော့ဒီအခုနဒီ line မှာပေါ့နော် audio ပိုင်းမှာ line လေးတွေပေါ်နေပေါ့နော်အဲ့ဒါကိုမပေါ်ချင်ဘူးဆိုရင်တော့ဒီတတိယတစ်ခုကိုနှိပ်လိုက်ရင်သူကအဲ့ line လေးပျောက်သွားမှာဖြစ်ပါတယ် Then there are three video view options. You can choose whatever you like. If you have multiple tracks,
maybe this one is nice, but when you want to view the thumbnails, you will want your video to be bigger. And there are two options. One is where you see the first and the last thumbnail here, the first and the last. And if you select the first one, you can see all the frames on the clip itself. So you can choose whatever. ဘယ်လိုပုံစံမြင်ချင်လဲဆိုတာ၃မျိုးရှိပါတယ်ပထမတစ်ခုကတော့ဒီtimeline frame by frame အကုန်လုံးမြင်ရမှာဖြစ်ပါတယ်ပြီးဒုတိယတစ်ခုကကြတော့ကိုရွေးထားတဲ့အစအဆုံးမြင်ရမှာဖြစ်ပါတယ်အစမှတ်ကနေအဆုံးမှတ်ကိုမြင်ရမှာဖြစ်ပါတယ်ပြီးနောက်တတိယတစ်ချက်ကတော့ပုံမမြင်ရဘူးပေါ့နော်ဒီလုံးဝဒီ video file နဲ့ဒီ audio file ပဲမြင်ရမှာဖြစ်ပါတယ် Okay, for audio view options, you have the waveform view, that's rectified and non-rectified, the full view, and you have this little waveform border also. So those who work with audio will understand this better, but for you, whatever you feel comfortable with, you can opt. These are just options. And the last one is the track height, so you can adjust the track heights of audio and video from here. ဒီ track height ကကြတော့ဒီကိုလိုချင်တဲ့အတိုင်းအတာထိချုံချဲ့လို့ရပါတယ်ဒီ audio ပိုင်းရော video ပိုင်းရောချုံချဲ့လို့ရပါတယ် Okay, so these were different options to edit different tools, and the view options, the navigation options. And if you have used any other software, you can say that there's hardly anything missing in Resolve. So you can very well choose between Resolve and any other software. Resolve is very much capable. ဒီတခြား software နဲ့တခြား editing software နဲ့ဆိုင်တော့ဒီ Davinci Resolve ကပို့ပြီးတော့ရုပ်ရှင်ပြီးတော့ဒီတခြားနှစ်ခုသုံးခုသုံးစရာလည်းမလိုဘဲနဲ့တခြားဒီတစ်ခုထဲမှာပဲသူကအမျိုးမျိုးသုံးလို့ရပါတယ် Now let's see if you want some transitions, you can just go to effect library, and here you have video audio transitions. You can just drag and drop to your clip. ဒီ video မှာဒီပုံစံvideo clip တစ်ခုနဲ့တစ်ခုပြောင်းသွားတဲ့အခါမှာဒီ video ပုံစံပြောင်းချင်တဲ့အခါမှာeffect ထည့်လို့ရပါတယ်အဲ effect ထည့်တဲ့အခါမှာ effect library ထဲသွားပြီးတော့ video transition နေရာမှာသွားပြီးတော့ဒီ video transition မှာကိုလိုချင်တဲ့ transition ကိုသူကဒီကိုလိုချင်တဲ့နှစ်ခုကြားမှာဒီဆွဲထည့်လိုက်ရုံပဲပေါ့နော် So you can just drag and drop. So there are a number of transitions you can try. You can select when it is red. You can go to this inspector. We'll see what this inspector is all about. You can change the size from this inspector. ပေးထားတဲ့ transition ကိုသူသဘောမကျသေးဘူးဆိုရင်တော့ဒီညာဘက်တောင်က inspector ဆိုတဲ့နေရာမှာတွားပြီးတော့ကိုလိုချင်တဲ့ပုံစံကိုလိုချင်တဲ့အနေအထားအထိပြောင်းလို့ရပါတယ် So the size will also depend on the handles, like how much the length of the original clip. If you will see the original clip, it is not very long, so it cannot go more than that. That's simple, understood. Okay, so let's see what this inspector is all about. So whenever you select a clip and you go to
this inspector. Okay. There are some effects which are already there. You don't have to drag from effects library and put in your clips. Okay. Let's see what are those. So the first one is the composite mode. If you've worked on Photoshop, you will understand, or any compositing software, you'll understand what composite modes are.တခြားလောက်တဲ့နေကပေါ့နော်ဒီ effect library ကနေမသွားဘဲနဲ့ဒီ expert ဒါကနေသွားမယ်ဆိုရင်ဒီတွေ့ရမှာကဒီ compositive ပေါ့နော် compositive ကဆိုရင်တော့သူတခြားဒီ Photoshop သုံးနေတဲ့တမလည်းသိပါလိမ့်မယ် So composite modes work when you have a clip under an existing clip. Okay, so you can add, multiply, or whatever you want to do. So, or screen. And you can adjust the opacity also ဒီ from clip here. တစ်ခုထပ်လိုက်တဲ့အခါမှာပေါ့နော်ဒီဒီ composite move မှာပါပြောင်းမလဲဒီ opacity မှာဘယ်လောက် change မလဲဘယ်လောက်ပြောင်းမလဲဆိုတာစိတ်ကြိုက်လုပ်လို့ရပါတယ် Then you have your transform options, so you can zoom in or you can change the position. And here in the timeline viewer, if you toggle this on, you can see the frames which you can use to change your zoom values or even position values. ဒီ transformer ဆိုရင်တော့ကိုလိုချင်တဲ့ site ကြီးမလားတိမ်မလားဆိုတာလုပ်လို့ရပါတယ်အကယ်၍အဲ့နောက်မလုပ်ချင်ဘူးဆိုရင်တော့ဒီဒီ timeline ကဒီ timeline ရဲ့ဘယ်ဘက်တောင်ကပေါ့နော်ဒီလေးတောင်ပုံစံ online ပဲဆိုရင်သူကဒီချုံချက်လို့ရတဲ့အကွက်ပေါ်လာဖြစ်ပါတယ်အဲ့မှာကိုလိုတလို့ချုံချက်လို့ရပါတယ် Okay, so and all these values are you can animate, so you can see there are options for keyframing these values. So if I go here and let's say for some reason I want to, okay, let's reset first. So for some reason I want to start this from opacity 0. So I'll say opacity 0 and I will keyframe this and I'll come to here and say opacity 100. So I have animated the opacity. animate လည်းလုပ်လို့ရပါတယ်သူကဘယ်လိုလုပ်လဲဆိုတော့ဒီအစမှမှာသူကဒီ opacity ကိုတုံညာထားပါမယ်တုံညာထားပြီးတဲ့အခါမှာသူကဒီ keyframe ကိုတစ်ချက်မှတ်ပြီးတော့ဒီနောက်ဆုံးရောက်တဲ့အခါမှာသူက opacity ကို100တင်လိုက်ရင်သူက animate လုပ်ပြီးသားဖြစ်သွားပါတယ်အဲဆိုရင်သူကမေးနေရကနေတဖြည်းဖြည်းလင်းလာတဲ့ပုံစံဖြစ်သွားပါတယ် Okay, once I have animated something, there will be two more icons on the clip. The first one is the keyframe editor that's built right into this clip. And then you have the waveform editor also. ကို animate လုပ်လိုက်တဲ့အခါမှာဒီ clip ရဲ့ညာဘက်တောက်မှာသူပုံစံနှမျိုးပေါ်လာဖြစ်ပါတယ်တခုကကြတော့ဒီ keyframe ချတဲ့တခုဖြစ်ပြီးတော့နောက်တစ်ခုကကြတော့ဒီ opacity ပေါ့နော် So in sorry, the graph, this is called the graph editor. So you have the keyframe editor and the graph editor built into your clip itself. You don't have to go to any other panel. ဒီနှစ်ခုမှာဆိုရင်တော့ဒီတစ်ခုက keyframe ဖြစ်ပြီးတော့နောက်တစ်ခုက curve လို့ခေါ်တယ်ပေါ့နော်အဲဒီမှာတခြားနေရာတခြားဒီတခြားမှာတော့ပြင်စရာမလိုတော့ဘဲနဲ့တခါတည်းအဲ့မှာထပ်ပြင်လို့ရပါတယ်
Okay, then you have cropping. You don't need any extra effect or plugin to crop. You can just crop your clip if you want from the inspector itself, and it is like very easy. thì cô á sai You cái can gì add mà thì lâu the chừng là feather thằng nào rồi too. tất cả lâu chừng là bảo thì cropping rồi nè mà cô lâu chừng lâu nhị lâu ya bare And if you want, you can stabilize your clip from the same inspector window. And there's one more thing called dynamic zoom. nó cô là thì dynamic zoom lâu khó bare So dynamic zoom just zooms in your, let's try here. Okay, so dynamic zoom, I will mute the audio. Okay, so you see the dynamic zoom zooms in or zooms out depending on what have you chosen here. So you don't have to animate zoom in, zoom out for the dynamic zoom. thì dynamic zoom mà rồi nó thì cô á the good cả thì zoom che lại tay lại lâu xem lâu đó bên này tua tất cả đều automatic tua zoom in zoom out tất cả đều lâu bị mà phải bare So if you select dynamic zoom here, you will see that there are two boxes. One is red and one is green. ဒီခုနဒီပြထားတဲ့နေရာမှာသူက dynamic zoom ကိုရွေးလိုက်မယ်ဆိုရင်သူကဒီနားမှာထိုင်လိုက်မှာဒီနှစ်ခုပေါ်လာဖြစ်ပါတယ်အဲ့ဒါကတော့အနီရောင်နဲ့အစိမ်းရောင်ဆိုပြီးနှစ်ခုပေါ်လာမှာဖြစ်ပါတယ် So how it behaves is the entire animation of this zoom out happens for the entire duration of the clip. So here I can see my clip is like 15 frames long. If I press I here and in and out, I can see 16 frames here. So this animation is happening for 16 frames. Okay, so that's how it calculates the time. And for the position, it starts with the zoom level of this green box and ends at the zoom level of the red box. And obviously you can animate that. So if you want to start it very tight, like just touching, so ဒီကိုပေးချင်တဲ့ dynamic zoom ပေါ့နော်ဒီဟာကိုအစမှတ်နဲ့အဆုံးမှတ်ပေးလိုက်လို့ရပါတယ်ပေးလိုက်တဲ့အချိန်မှာပြီးရင်သူခုနဒီအနီရောင်နဲ့အစိမ်းရောင်ဆိုပြီးပေါ်လာဖြစ်ပါတယ်ဒီအစိမ်းရောင်ကိုလည်းချုံချဲ့လို့ရပါတယ်ဒီzoom အစမှတ်ကဒီအစမှတ်အစိမ်းရောင်ဖြစ်ပြီးတော့ဒီသူဆုံးသွားတဲ့အချိန်မှာဒီအစိမ်းရောင်အမှတ်ကအနီရောင်အမှတ်မှာရောက်သွားမှာဖြစ်ပါတယ် So the good thing about this dynamic zoom is you don't have to animate your clips if you want to zoom in. You just have to toggle this on and define the start and the end frame with green and red boxes. ဒီ dynamics ကပါကောင်းလဲဆိုရင်တော့ဒီzoom in zoom out ကိုတကူကလောက်ဆံမလို့တော့ဘဲနဲ့သူတခါလေးလောက်ပေးမှာဖြစ်ပါတယ်ပြီးတော့ကိုဒီအစိမ်းအောင်မှာဆိုရင်လည်းကိုဘယ်လောက်ထိ zoom ချက်ချင်လဲတေးချင်လဲဆိုတာလဲသူညှိလို့ရပါတယ် Okay, so that was all about the interface and how you can do the basic edit operations in Resolve. And you can see that Resolve is very capable. You can use it in
your project, doesn't matter how big or small it is. ဒါကတော့ဒီ Davinci Resolve ရဲ့လောက်ဆောင်ချက်တွေဖြစ်ပါတယ်ဒီ Davinci Resolve မှာဆိုရင်သူက file ဘယ်လောက်ပဲကြီးဖြစ်စေတိတ်ဖြစ်စေလောက်ဆောင်လို့ရပါတယ် So you can, if you want, you can add solid colors also. In Resolve, you can add titles, and I can just go and say dynamic zoom to this. So I have a little zoom on the title, so it is like very fast to do it. Text plus. Effects. Now, the last thing we'll see today is Resolve also has these adjustment clips. So it's in the effect library, effects, and you just have to drag and drop an adjustment clip. But the moment you drag and drop, nothing will happen. Okay, because you adjustment clip ဆွဲထည့်လို့ရပါတယ်ဒီဆွဲထည့်တဲ့အခါမှာတော့ဘာမှပေါ်လာသေးမှာမဟုတ်ပါဘူး because we haven't applied any effect on this adjustment clip. So what this adjustment clip does is, whatever effect you apply here, it applies to all the clips below that. ဒီ adjustment clip ကဘာလုပ်ပေးလဲဆိုတော့သူ့ထဲမှာကိုလောက်ထားမှန်တများဒီအောက်မှာရှိတဲ့ video clip မှာသွားပြီးတက်ရောက်မှာဖြစ်ပါတယ် Okay, so let's try this. If I do a box blur, it is blurring all the both these clips that are under it, right? ဒီ box blur ကို adjustment clip ထဲမှာထည့်လိုက်တဲ့အခါမှာဒီသူ့အောက်မှာရှိတဲ့ဒီ video clip ကလည်းသူဝါသွားမှာဖြစ်ပါတယ် and if I apply any transformation effects, it will affect both these clips under it. So the adjustment clip မှာသူကsite ကြီးအသေးလောက်လိုက်တဲ့အခါမှာ then အောက်က file အောက်က video clip မှာသွားပြီးအကျိုးတက်ရတာတွေ့ရမှာဖြစ်ပါတယ် and if I drag and drop my adjustment clip to media pool, it will create a copy. So whatever effect I have applied here, I can just replicate on any other clip by just dragging. adjustment clip မှာသူကဒီ media pool ကိုတွားပြီးဆွဲထည့်လိုက်အခါမှာသူက copy အရန်နဲ့ထားလို့ထားပေးပါတယ်ပြီးရင်အကယ်အဲ့ adjustment clip ကိုတခြားနေရာမှာထပ်ထည့်ချင်တယ်ဆိုရင်လည်းသူကဆွဲထည့်ရုံပါပဲ So you can even go on the color page and let's see if that happens. Yeah, so your adjustment clip is also available on your color page. So the adjustment clip ကဒီအယောင်လဲချိန်လို့ရပါတယ် So whatever you do on your color page, I'm just roughly trying to explain to you. Let's increase the contrast only, right? Only the contrast. So once you move this clip, it will affect only the clips that are under that. Okay, so any effect which you want to repeat in your
timeline, you have to apply to a number of clips. You can do that by using adjustment clips. Cô div whatever the cha này mà lại tông trên cái mà đi adjustment layout tông rồi vậy. Okay, and whenever you are done editing, one quick way is you go to cut page and you quick export from here. Just export, it will export in H264. Edit ပိုင်းမှာပြီးသွားတဲ့အခါမှာဆိုရင်တော့ဒီ cut မှာသွားပြီးတော့သူက file ကို export လုပ်လို့ရပါတယ် export လုပ်တဲ့အခါမှာဆိုရင်တော့H24.6 နဲ့ရွေးလို့ရပါတယ် H264 codec, MP4 file. Or you can go to deliver and you can customize your output format. This we will see in next class. The media page and the deliver page we'll see in next class. မဟုတ်ရင်လည်းဒီ deliver မှာလည်းတွားလို့ရပါတယ်ဒီ media နဲ့နောက်ထပ် deliver မှာဆိုရင်တော့နောက်ထပ်တင်ခန်းစာမှာတွေ့မှာရှင်းပြမှာဖြစ်ပါတယ် Okay, so that's all for today. ဒါကတော့ဒီနေ့အတွက်ဒီလောက်ပါပဲ Thank you very much. See you on 17th. အားလုံးကျေးဇူးတင်ပါတယ်18ရက်နေ့မှပြန်တွေ့ကြပါမယ်